pasu telah diramoti Tuhan Bapa. Isodakot Tuhan di Batama buhina Tuhanmu telah asima rohana mila. Idopakol Tuhan di Batama buhina. Jala di pasar rohonma damena utoti mengalir. Amin. Mari kita berdoa masalah ini. Ale Tuhan debata amanami nabadia jalana sumuru upasat kami matu opan sarepio di jabaru asahatan pertemuan kultum doa eva usiana mehau nam ho tripe sadarion palos kana sida marangiro aja lamangul di bagasa pangsi hoton di pasarepio selondangan di holon Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Ale Tuhan Yesus Kristus, saya parohai manasida, asa saya tuntut maraburusan, ko dinasa pagumito ni Yoluna. Molontuk pero pagsunan doon persusaan, pamona manasida marlohon akasipangan, parabugul, tukoli, jala akuli nasida, mula mengadol di tahun doon parukilo, asa manah, jala magsikokok nasida, ang awiko. Aliton iparbadia sujuli manasida asa saya tetong ingot pasar hatam na badiyay ajari asa saya ho dalam untuk pati toh bumi parintas matutong nasida patomo at akaparbikuan doon puluhan nila po siya ihutan to ihuliang pasu-pasu manang ato waras doon suli si sorong tidongan namin na po repeo
Pasu-pasu ng pagdadala ni ulang hari na pinatupanasita. Asa na bidala ni para sa orang na uli na digdani. Patubuholong na masya hulungan ni rakat ni muda ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Tatangyan ko ba pilihan. Alin di bata ama namin na di bagagudya. Odo harapan sa luhod sa ulihon na digdando nasa ulibasan ng Moliutus. Kubasan kami masya na nilihon mito kami pilihan namin po. Sa jalo may kami buwag na hutus di chulong. Pasu-pasu may jalanan moti. Asang parasyan kami pilihan. Pati bulan harajon mo itong kami huliyak itong di portilyo. Buhay marohanay maliti itong di. Asal mo tayo kami mo ng rizal dewan dito kami. Asal ang dirigin kami magdog mauliyak ito po. Marite-hite Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Rat mahitas po papantangi ang ako patay. Alleluia namin na ibigay. Saya berkata saya sedang membuat suara. Sesama dosa nabi sama pada nabi di dosa itu mana dosa. Una kami tudihon lupa juga. Lalu kami siapa aku? Ayo kita punya raja. Doa aku. Gloria sama saya ini. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus. Tolong rohani Tuhan. Sebab seorang itu di paruh dia nama Tuhan kamu selalu. Amin.
di Amuna Bulan-Bulanan. Kita mempertiwa saja kami. Di Hamuna Rajani doa sambutan kami. Alana usaha do. Itu damian do katokan amang pati nami bay madu amang kutan bulan-bulan.